Amid the confusion, the chaos and the pain, a man emerged and Muhammad was his name. And walking with nothing but Allah as his aid, and the mark of a prophet between his shoulder blades. In a cave in Mount Hira, the revelation came. Read, O Muhammad, read in Allah's name. May the blessings of Allah be on al-Mustafa. Nabi. Assalamu alaikum. Bu Türkiye'nin özgünlük Türkleri. Halas. Tabrika, maşallah. Assalamu alaikum hurmatlı Hazretimiz. Assalamu alaikum Kazakistan'dan, Rusya'nın Altay'dan kelgen hurmatlı Müftü Hazretleri. Adam Kırgızistan'ımızı parlamentleri Karakentler doğrunun bağı jetkis bir arxitekturalыk ensiklopediyası dep atalat. Al bu parlamentler oşundan keyin Bukhara, Samarkand, başka munaralarga abrazes bolup bunday bir ülgü bolup hizmet kıldı. Bu yerdeki parlamentlerде çoğun nemeler bolgan, ortasında nimesi var, tepkişleri çıkıp aldın. Musulman memleketlerde bu azan aytkanı kılıngandı aytılат, lekin azan aytkanı 40 metreden azan aytkanda bulunmaydı. Bu munara turgan jerde şahardın bor-boru jaygaşkan. Munaranın astında meçitler, medreseler, anan bazar bolgan, şahar başkarması bolgan. Şunun için musulman ellerinde şu orientatsiya kılıp, şu böl jol kılıp, munaraga karab жүрüp, şahardın ortasından çıkıp, şu yerde elder bir-biri bilen söyleşip, bir-biri bilen mayekleşip ketişken. Kalıp basağız bolsun, ar jaktagı nemelerdi körüstürüngüz sizlerge. Süreçler kandan keyin Rabbine bereket Munara kompleksinin teyrigindeki yerler bir özgürde külüp şöyle bir kurmamız. Karakentler karluk çigil yanma uruklardan bulup, bu uruklardan İslam taratış maksatında Orta Asya'nı Karakentlerden tukumdары basıp gele başlaydı. Birinci Taraz şaharını eyledi, ondan keyin Balasagun'dan keyin Özgöndün tabiatı jayıp kalıp Özgöndü Batış Karakentler memleketini bor-boru kılıp anan Amudarya bilen Sırdaryanın ortasındaki bütkül jerdi.
Samarqand, Buxoro, Kaspiy dengizgacha basib olib, cho'ng Qarahaytlar mamlakati tuzilib, O'zgan o'sha chegarada turgan shahar bo'lib, butkul karvon O'zganga kelib, es olib turib, at almashtirib, davonlashib ketgan. Qashqar Artishdan kelgan karvonlar da bu yoqdan davonlashib tushib turib, O'zganga kelib atlarini almashtirib, savdogarchilikka Ferg'ana o'rniga boshqa joqlarga savdoga ketishgan. Ana shu O'zgan o'sha mezgillarda hozirgi O'zgandan ayamti 1,5 ming gektar, o'sha mezgildagi ayamti 3,5 ming gektar bo'lgan. O'zgandan chiqish janob batish jag'ында ikki daryogacha, mana Jazi daryosi bor, Qora daryo bor. Daryogacha duval bo'lgan. Cho'ng shep qo'rg'on bo'lgan. O'zganda dushman amalgan emas. O'zgan o'ta o'nikkan mezgil bo'lgan o'sha 11-12 qilimlarda o'shunday o'nigiga O'zgan andan oldin da andan keyin de yetishgan emas. Cho'g'iga chiqqan mezgil o'sha bo'lgan. O'shunda O'zganda 50 ta hammom bo'lgan. Yerlarga tosh yotqizilgan yo'llarga vodoprovod kanalizatsiya ishlab turgan o'sha mezgillarda yer osti yo'llari bo'lgan tonnellar, o'nermanchilik boshqa nimalari o'ta o'nikkan bo'lgan. Ana shaharda tomatom jirveli tamdan tushmay, shaharda aylanib chiqsa bo'la turgan bo'lgan. Shunday qurilishlar tig'iz qurilgan. Hozirgi munora biz qolgan esteliklar o'sha mezgildan qolgan esteliklar bu. Buna birinchi Batış Qarahaytlar mamlakatining negizlovchisi Nasir ibn Ali o'tgandan keyin bu 11-qiyinda boshlarında o'rtanqi gumbaz quriladi. Bu yerda anan o'sha kishining so'yiga qo'yiladi Nasir ibn Ali. 1153-yili narqi tunduk gumbaz quriladi. Bu gumbazda Qarahaytlar Nasir ibn Ali neverelerden To'g'rul Qarahakan Hüseyin Hasan ibn Ali degan adam qo'ydi. Anan 1187-yili mana tushlik gumbaz qurilib, bu yerda Qarahaytlar mamlakatining askari boshlig'i so'yib qo'yilgan. Anan bu yerda O'zganda hukmdorlarning so'yiblarini shu gumbazga qo'yish odat tusiga kirib qolgan. Undan keyin Sultan Sanjar Mazi, Sultan Ilik Mazi degan insonlardan so'y qo'yilib, eldi ichida bu gumbaz Sultanim gumbazda atala boshlandi. Anan 1974-yili arxeologlar buni qaziganda 3 gumbazdan 60 ta so'y chiqqan. 60 ta. Alarda yaxshiroq saqtalganlarini Leningradda hozir antropologik muzeyda bir-ikki saqtaladigan, qolganlarini boshqa joyga ko'mib tashlagan. Hozir bu yerda so'yklar yo'q. Anan mana o'rtanqi gumbaz urab tushgan bo'lib, bu 70-yillarda restavratsiya qilindi. Mana iki gumbaz nima tushlik tundagi gumbazlar 60-70% saqlanib qolgan. Hozir men sizlarga aytgan datalar qo'yilgan namlarning namlarini o'sha ornamentning ostida arabcha nasx eski ko'fi shariflarda yozuvlar ketgan. Shularni olimlar o'qib, shu bo'yicha bizga ko'tarib bergan. Mana ko'ryapsizlar, bu yoqda shunday vertikalli ornamentlarning ostida nimalar ketyapti? Yozuvlar. Arab yozuvlar. O üstü jog'i tushib ketgani uchun arabcha yozuvlar yo'q, ornamentini o'zini tiklab qo'ygan. Hozir O'zgan bunday gumbazlari Qarahaytlar dovonini o'sha mezgildagi bajetkis bir arxitekturalik estetigi ensiklopediyasi deb ataladi. Bu yerda 150 dan oshiq ornament ishlatilgan. Anan boshqa O'rta Osiyoda qurilgan nimalarga ulgu bo'lgan. Bundan oldin Buxoroda Ismoil Samani nimasi gumbazi qurilgan. Unda qolgani O'zgan gumbazlardan keyin qurilgan nimalar. Buna portali nimalari bardigi shu O'zgandan nimasidan qolib qurilgan boshqa yerdagi nimalar. Eng boyaqi nimalardan. Kirib ko'rinishingizga chiqib turib ana keyin bu qurilma qilamiz. Bir kechini ko'ring. Hareketi burada. Marka düştük gümbezde
Bunu görsen buna size görüntülüğüm dedi. Neyse görmüş. Ortalığı gündüzü böyle bir cambaş pasatı oldu esefleri. Üçlük pasat. Bunlar birbiriyle koşa kurulgan. Köp adamlar bazıları bir mezginde kurulgan değil. Arasında birinin ortancısı, birinin 11, 12, 13. yıllar kurulgan olsa en akıllısı birinin 180 yıl kurulgan. Bu birinin 170 yıl aralığında üçüncü yılda kurulgan. Sayın mezginde şu an Ankara kısmaklarıyla 70. yıldan başka kuruluş işleri başladı. Kırmızı restorasyonu başladı, şu restorasyonunda. Hazır, Osmanlı'nın yeni başka kuruluş işleri tutalım. Hazırca bizim negizli maksadımız bunu saklı olur. Bu yılda restorasyon işleri jasap, şu an bir Cafırat'ın birlikte bulsak da bu hazırlık iş olduğu hissettirir. Biz bayırkı ustalardan işlerini saklaşmamız gerek. Kol menetlerini köşetişimiz gerek. Bizim maksatlar şimdi. Ekiyi bölüngen, pas közgen, barat közgen degen. Birinci el, özgenden kire örüşü güzel dep koyup mına mahalleni. O töğüçü azı görünmedip, töğüçü jakta kaltemileri bolgan, şöyden keçü bolgan, keçüden ötüp gelip, özgendi varat nimesi, kire örüşü şu yerden bolgan. Ötkü soğuda satıkları şöyle bolgan. Anan buna göre atasınlar ona döngel özgenden askerleri turuyatırgan korgon bolgan. Bu Babur özünün nimesinde жазып кетет, özgenden çepi şu orta korgonda жайгашкан deyip. Anan oşu jerde arkeologlar kazıganda zindan çıkkan. Şu Saraksi жаткан zindan oşu yerde deyip biz böjem olub alınдар. Hazır osu konservasiya kılık, oşu zindanda yana kayra kömüp koyulgan. Keyinchalik akça karajatga байланыштуу. Мына шу орто коргон. Мапсут жазылган жер ушер экен да. Шу орто коргонда болгон. Шу жерде ошол дөңгө, бүткүл ашы дарактар бар дөңдө дубал болгон. Өтө коруктан аскерлер түргөн ошол жерде зинданда болгон. Азырда зинданын калдыктары бар. Азыр только көмүп ташалган. Keyinchalik onda bir konservasiya qilamiz degan niyat bor. Hozir Saraxsi жаткан zindan o'sha yerda. Professor Berenaliyev degan odam izilda o'qilib, o'rtadan ketgan o'zgan arig'i bor, o'sha Qaraqo'chqordan boshlanib, Kengesh degan yerga quyilib 38 kilometr. Bundan 2,5 ming yil murda qazilgan kanal. İnsanın kolu bilen yaratılgan birinci sugat sistemalardan biri o kanal. Zaten Özgöndün nimesi jaşı 2,5 ming yıldan tereyin bolgan. Hazır biz o faktlarga asaslanıp nime kılabız. Yani Özgön degen atanıp kalışıdan to'g'risida da azgına aytib bereyim sizlerdi. Alımlardan versiyası boyunca Ferganalı çıkış jagında Oğuz, Az, Oz degen Türk etnosları yaşagan eken. Anan bu yerde Oğuz kent, Oğuzlar jayı, Oğuzlar yaşagan yer. Oğuz kent, Öz kent, Özjant, Yüz kent de var eken, Mahmut Kaşgari, Yusuf Balasağınlardan aytımında da Özjant, Yüz kent, har xil variantları, Öz kent degen nimeleri estettiler. Hazırgı bu yana bir tarixini ayta turgan bolsak, bu yerde Milottan aldığında 3. yılların ortalarında Alexander Makedonski'ye gelgende al hocam keçe kelip askerleri bu jakta da eyledi eken. Eylegende adam Makedonski ötkenden keyin onun muraskorları 3. pokoleniyasi Salav bilan Antiyok Makedonski'nin eylegen yerlerini bölüşüp alat eken. Salavka Avrupa, Antiyokka Aziya deyip kalıp anan Antiyok biz eylegen yerlerden akırkı batış toçkasını bir şahar kurasınlar dep jönötüp al Demadam degen asker başı kelip Yaksar daryasının
башталышының 10 жегіне шаар турду деп айтат. Бул Кытайларды Шидзи деген тарихнамасында жазган экен. Буну биз профессор Макелек Өмүрбайдан эстенбиз. Бул Якшар дарыясы Сырдарыянын эски намы. Сырдарыянын биринчи немеси, притогу мына Кара дарыя болуп эсептелет. Кара дарыя мына Тар Каракулжу дарыясы кошулуп туруп, шу жерден башталат. Бүткүл грек, македониялык алымдар да, Кытай алымдары да ошо Антиох шаарыны өзгөн деп аталат. Шу шаарга Антиохия деп берилет. Анан кийин ошо мезгилде жибек жолу башталып, карым-катнаш Кытай менен башталганда Кытайлардын таасиры күчөйүп кетип, бул шаарды ээлеп койот экен. Анан өзгөндө кеңейип, анан кийин Шоробаша жакта да шаар болуп, экөө кошулуп, бул жер Ючен деп атала баштайт экен. Анан бизи немени доордун баштарында анан шу оғуздар ошо немени Кытайларды кууп чыгып, жок, бул оғуздардын кенти, Оғуз кент деп, Оғуз кент, Өзгөн, анан ошо Караханиттер доорунда Өзгент десі бар эле акырында. Азыр десі түшүп калып Өзгөндү болуп калган. Суроолор болсо, пожалуйста. Караханиттер деген кимдер бул? Караханиттерби? Караханиттер карлык чыгып ягма уруктардан болот. Бул уруктар Кашкарды Артуш менен Кашкардын падышасы Сатик Абдиканын Бугра Карахандын тукумдары болуп эсептелет. Алар исламды биринчи кабыл кылган немелер болот, уруктар болот. Анан алар исламды таратыш максатында пайгамбарыбыз ишин давам эткизип, шу жакка жүрүш кылат. Жүрүш кылып, мына Таразды ээлейт, анан кийин Баласаңды ээлейт, анан кийин Өзгөндү ээлеп, Өзгөндө ошо Самарканд, Бухара, ошо Каспийгече бүткүл жерде ээлегенден кийин Өзгөн ошо Борбор шаарлардан бири болуп, ошо Даван аштан алып Өзгөндү дам алып, Даван ашкандан кийин эс алып, бүткүл неме кыла турган жер шу жер болгон. Ошон үчүн Өзгөндө бүткүл алымдар немелер шу жерде топтолгон мезгил болгон. Ошо Урматтуу Азирети муфти Курманбек Шапарбаевич, меймандар, Өзгөн жергесине куш келипсиздер. Мына мамлекетибизде Кудай буйруса тынччылык болуп, алдыга өнүгүү жүрүп жатат. Мен ойлойм, бүгүн ушу сиздердин келишиңиздер менен дагы бир Өзгөн жерине кут береке келди деп ойлойм. Эми биз Өзгөн районунун элдери, өзгөндүктөр ушул имам Саракчы ушул жерде китебин өзүнүн аалымдык иштерин жүргүзүп, ушул жерде сөөгү коюлуп, анна абдан акыркы жылдары сыймыктануу менен элибиз бир чоң кубаныч менен жүрөт. Бүгүн дагы мына сиздер илимий конференция өткөрүп, анан Өзгөн жерине келгениңиздер бир чоң жакшылыктын нишаны. Бул имам Саракчынын күмбөзүнө, мавзолейине президентибиз Алмазбек Атамбаев өзү да келип, зиярат кылып, резерв фондуна миллион сом акча бөлүп, ошол имам Саракчыны бир жакшы, бир сиздерге окшогон аалымдар келип, жакшы адамдар келип, зиярат кыла турган жерге мына Турция мамлекетинин Диянат фондунун жардамы менен курулуп калды. Биз ушул Өзгөн районунун элинин атынан, өзүмдүн жеке атыман Турция мамлекетине, анын ичиндеги Диянат фондуна чоң ыраазычылык билдирем. Урматтуу абалар, агалар, урматтуу имамдар, дагы бир жолу ушул Өзгөн жерине куш келипсиздер. Өлкөбүздө тынччылык болсун, Кудай кааласа тынччылык болсо, элибиз имам жолунда жүрсө, сөзсүз биз кайрадан мурунку дөөлөтү бийик кыргыз каганатынан болобуз деп ишенип кетем. Куш келипсиздер дагы бир жолу. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاءوا